Also, dem don increase the limit of money wey person fit to withdraw. All of that and plenty, plenty others na im go come up later inside the show. But before all of that, we go need to take a very short break. When we come back, we jump right into the front pages of newspapers. No go anywhere, we still dey for here. All right, now the Punch newspaper start up the papers this morning, and one of the tories dem inside the Punch, ogbonge government don bring out a 54 trillion naira budget as just the amount wey dem dey use to pay back wetin we dey owe don chop 16 trillion naira inside. Voter register review, dem don begin to retouchlight the voter register as INEC dey close registration. US company don withdraw Nigeria's presidential jet from sale. Dem no plan to sell am again. United States of America don dey do, dem don dey think say dem want to ban the visa of some people for we country on top accusation of Christian killings inside Nigeria. And for all of the wahala of say kidnappings dey happen for Nigeria, National Assembly don dey ask ogbonge government to name the people wey dey fund and dey sponsor these terrorists dem. Lawmakers also dey ask say make dem post guards to schools, worship centers. Even the new defense minister say im go torchlight all wetin happen for that kidnapping for Kebbi and also the death of army general. But you go need to fill all of that details inside the Punch newspaper. Now, the plan of say dem want to ban mining for 6 months, e don dey cause wahala now, as miners don come out now, dey reject that suggestion from governors. AMCON don repay back 3.6 trillion naira wey dem dey owe give CBN. Abiodun don present a budget of 2026 wey be 1.67 trillion naira to Ogun State House of Assembly. Senate dey question ministers now on $30 million school safety project. 22 Lagos PSP operators now dem don pursue comot for work on top say dem no dey perform well. CBN don stop cash deposit limit for bank customers. All of that, you go need to check the Punch newspaper. Those stories dem dey there with plenty, plenty others dem. The Guardian newspaper come follow closely, and inside The Guardian, on top matter of CPC status, US don dey mount pressure on Nigeria and promise say dem go restrict some people visa. MTEF don clear road for 2026 budget as FG dey review their revenue gap. People wey get mouth and levels for inside the matter of election dey ask say make dem do law wey go back IReV and electronic transmission of results. AMCON dey insist say the 3.6 trillion naira wey dem dey owe, dem don pay am back, and dem don even recover 87%. Senate, House of Reps say dem want some very hard, hard things dem against terrorism, and dem stand jim to support Musa to become the Minister of Defense. You go need to torchlight The Guardian newspaper, and you go see all of that story and plenty, plenty others dem. Moving into the papers, na the Vanguard newspaper. And inside the Vanguard, Central Bank of Nigeria don remove limits on cash deposit, and dem don also increase the weekly withdrawal limit. Niger State say people dem wey dem rescue for Niger State, their governor, Governor Bago, dey give assurance say dem go rescue dem very soon. US go ban visa of some Nigeria people wey get hand for violence against Christians. Federal Executive Council don give carry go for the 2026 to 2028 MTEF project, 34.33 trillion naira as wetin dem go make. And still for inside the Vanguard, no more negotiation, ransom payments to terrorists. Who dey yarn this one? Na the incoming Defense Minister, General Christopher Musa. House of Reps dey find make dem dey do transparent torchlightment of any case wey get to do with terrorism. Senate dey support death punishment for kidnappers, people dem wey dey pay dem, and even people dem wey dey do informants and others dem. The lawyers dey say even if dem do the trial of the terrorists for open day sha, e no go change anything. Still for that one, Shettima dey tell governors, overcome challenges, no dey explain am. do everything to fight these challenges. And for 4 trillion naira gbese, contractors wey dey vex don take over finance ministry, dey ask for 760 billion naira payment. Men wey carry gun don go attack governor team for inside Imo State. The Vanguard newspaper, na you go for see all of that and plenty, plenty others dem. The Nation newspaper come come up to say APCON don pay 36 trillion naira for money wey dem dey owe some assets dem. CBN don raise deposit limit and the withdrawal also, dem don increase how much you fit withdraw, how much you fit deposit. FEC approved MTEF, dey plan say dem will make 50.74 trillion naira in 2026. NEC don also give carry go for 100 billion naira security training rehabilitation. All of that dey inside The Nation. As senators, House of Reps don dey rise up, dey talk against terrorism, banditry, killy killy dem. Dem say this kidnapping terrorism now must carry the punishment of death. Then dem say with all of us working together, joining hand together, we go defeat insurgency. Na wetin General Musa dey yarn be that. US ma sef don dey plan say dem go restrict visa for people dem wey no allow everyone dem to practice whatever religion wey dem wan practice. Senate panel don recommend clearance for ambassadorial nominees Oke, Are and Dalhatu. Enter for inside The Nation newspaper, all of that tori dey there, dey wait for you. The Daily Trust come come out now say Senate dey move to tag kidnapping act of terrorism. Again, Fubara and the lawmakers dey do gbas gbos. United States go block some people visa unto say dem dey call those ones dem supporters of genocide inside Nigeria. Now, this policy now of cash withdrawal, cash deposit wey dem revise, dem say see the real effect. You go need to enter Daily Trust to see the report wey dem do about that one. For the issue of insecurity, e say e get some gaps inside the armed forces. Na wetin General Musa too dey yarn be that. Come and see why only 2.5 million of 9.8 million completed voters registration. Check am, see the report there. Four people na im dem kill throway as police and youths dem gbege theirself for inside Kogi. Men wey carry gun don kidnap three students inside Edo State. The Daily Trust go give you all of the full, full gist on that and plenty more. The Daily Independent come come up to say US go do visa ban on Nigerians dem wey dem say dem get link to violence against Christians. NEC don support 100 billion naira to do changes, repair work for security training institutions. And the one wey the money, you say increased debt reliance, na im dey on ground as federal government don miss their 2025 fiscal projection. Wetin dem plan to make in 2025, dem no make am reach like that, sake of rely, rely, depend, depend on money wey we dey borrow. Senate now dey propose 2-year pupillage for new lawyers. Make dem first allow dem to dey do 2 years, like, extra study first. Come also dey insist on death punishment for bandits and kidnappers dem. AMCON dey defend their importance and dem don pay back 3.6 trillion naira wey dem dey owe CBN, and dem recover 215 billion naira in 2025. General Musa, na im dem don confirm as defense minister after a lot of drama wey be like action film inside the Senate meeting. I no resign on top some cho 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 say they want to bomb my brothers. Na wetin Badaru dey explain be that. Federal Executive Council don give okay for 2026 to 2028 MTEF project, and dem dey plan say they go make 34 trillion naira. They even approve $100 million youth empowerment fund. And finally, for inside the front of the Daily Independent, Senate dey torchlight the Safe School Initiative as attacks dey continue more and more on top schools dem. The Nigerian Tribune come start with to say Musa don dey give assurance say they go win the war on insecurity as Senate don confirm am to be Minister of Defense. CBN don raise weekly cash withdrawal limit to 500,000 naira, and they don stop that deposit limit. FEC dey approve 2026 to 2028 MTEF and dey plan to make 34.33 trillion naira as revenue. You go see all of the small, small tori wey follow that one. Torchlight am by yourself. United States go block visa for Nigerians dem wey no allow people to freely practice whatever religion wey they wan dey practice. House of Reps say make federal government name the sponsors of terrorism and banditry, and say anything wey get to do with these terrorists, anything their case, make dem dey handle am fast fast and in a transparent way. Say make dem also do special courts, special tribunal to dey handle the matter of terrorists, kidnappers, bandits dem, as they dey do this process of to do changes for inside the constitution. Ogun State na one of the largest contributors to non-oil revenue. Na Abiodun dey yarn that one as e present 1.669 trillion naira as the budget plan for 2026 to im State House of Assembly. The money, that local government money of Osun State, wey dem still never give dem, Supreme Court go give judgment on that case tomorrow. Four people na im dem kill throway for new gbas inside Kogi, and then the 38 worshippers wey dem kidnap for Eruku, dem don finally reunite them with their families. And Makinde say we have changed agriculture through institutional reforms. Senate don invite Minister of Finance, Minister of Education and Minister of Defense to come explain to them wetin happen to the $30 million wey they suppose use do Safe School initiative. Finally, finally, NEC don support 100 billion naira to do rehabilitation work for our security training institutions. And this na where we go take close our mouth on top the sharp, sharp wetin dey for inside the front pages of newspaper this morning. No forget say you go need to join us again tomorrow for another wonderful edition. Until then, continue to stay with us because the big, big tories dem dey come up next inside the program. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news, because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television, where we go dey break down news analysis wella for you on top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com, or you fit follow us on top all our social media platforms. My name na Kolawole Omoniyi on top Christ Radio and Television. Your matter na we own. Hello, my country people of Naija. E don tey small wey I see you. Maybe na one of the reasons why rumors bin dey spread say Kebobo don leave the media space. But you know what? Say no to fake news, because I never get tired and I no dey retire. I just change gear small dey make we enjoy ourselves better. Before you don dey listen to me and that voice dey sweet you, the analysis dey totori you. Now you go dey watch me live on top Christ Radio and Television, where we go dey break down news analysis wella for you on top of newspaper review, big big tori wey dey happen inside program wey we call Inside Naija. You go enjoy am wella because we go break am for you, you go reason with us and you go understand the grammar well well. Wetin you need to do now na to follow us on top www.christradioandtv.com, or you fit follow us on top all our social media platforms. My name na Kolawole Omoniyi on top Christ Radio and Television. Your matter na we own. Hello, my Naija people. Na una babe Fally Tiger be this. I dey with una on top Christ Radio and TV. E dey sweet me for belle to come see and hear wetin dey pepper una for body. Una go still dey see me for that una area to come talk about wetin dey bother una for mind. E no end there o, e get any mago mago yarn wey una wan talk about? Abi how una see this government economy matter for market? Your babe Fally Tiger ready to hear una out. Just listen and watch us on www.christradioandtv.com and follow all our social media platform. Just search Christ Radio and TV everywhere. On top Christ Radio and TV, una matter na we own. All right, now welcome back to Inside Naija on top Christ Radio and Television. Don reach for us to give you the big, big stories dem inside the news. But before all of that, you know say you fit enjoy us here every day, Mondays to Fridays, live for our YouTube and our Facebook, and we dey at Christ Radio TV. We also dey on all other social media platforms at Christ Radio TV. And then in case say you say you want to put your own mouth based on wetin dey go on, we get our WhatsApp number, wey be 0906 891 8345. Yes, our WhatsApp number na 0906 891 8345. You fit also torchlight us there, and we go definitely read everything wey you send to us out here, make everybody for know. Then again, you fit also drop your comments on top the comment section if you dey watch us and enjoy us live. No forget, my name na Princess, and I no waka alone. I carry my oga at the top, Kolawole Omoni, inside the studio. Kola. Good morning. Your sharp is sharpening. I say, may I photocopy you? I dey tell you, your sharp is sharpening. It's so good to have you on the show again, sir. Thank you very much. Okay, so jumping straight into the matters arising. Yesterday, Senate don finally screen Oga Christopher Musa, and they don give am carry go, you know, to become the Minister of Defense. First of all, before we go to all of the drama and all of the everything that will happen, what do you think about the screening process? Or just make we just even add everything, you know, like, according to the story, when e reach there, as usual, Senate welcome everybody. The Senate president introduce am, dem come tell am say make e talk. E use 20 minutes take talk. Then another senator come stand up, come say, "Oh, say we don actually been screen am before when e be chief of defense staff." Say so no need now for us to just stress am. Abeg, make e do take a bow and go. And na there wahala start. Some senators supported, "Leave him, let him go." Other ones say, "No, no, he cannot, we should take a bow and go." They say somebody even stand up, one even waka. You get, go reach where the Senate president dey. This one dey shout, that one dey shout. Say, "Oga Akpabio even have to stand up." So na that stand up show say, "Order, order, order." And then him sef come use vex, come talk say, "No, we cannot so take a bow and go. A lot of things are happening. Donald Trump is for our matter, et cetera, et cetera." All of that drama and how everything come take end. Wetin we need to talk about that? Yeah, we appreciate the fact that say they don already conclude the matter and they will allow the person to at least swing into action right now, because na wetin we really need now. On top of take a bow and go, I think I'm impressed with the Senate president's intervention yesterday. And because when they no do am well, we dey always lament. So this time around, make we commend Oga Senate President. I love his composure, the way he was able to address the matter and he calmed the situation. And in his own case too, he feel like, okay, with the current situation right now, the word take a bow and go no supposed to be the case. And I hope say the politician go even learn from this kind of a situation. I will still go to the reason for that. For instance, if una claim say, okay, this person, they don already screen am before. When una screen am that time, some challenges wey we dey battle right now, the situation never dey critical the way we see am now. Just to align my thought with wetin Senate President bin talk. The situation never dey critical. And apart from that, if you are giving somebody a new appointment. Truly, he's an experienced person. He's now in charge as a minister, but administratively, he will now be the one to be coordinating. The assignment is somehow similar, but it has different perspective this time around. He has been taking some directive from ministers before. So security chiefs now will now be taking some directives from him. And he's more of a politician right now than the way he was purely a soldier. So the dimension of the new assignment should warrant the Senate to say, "Okay, we want to question this person better than the way it used to be before." They may be asking him, "How will you be able to coordinate your guys to make sure say dem finish this battle?" Maybe kinetic or whatever the case. But this time around, they may need to also drain him with question that, "Okay, we've been hearing a lot of money that you people are gulping in security and stuff like that being managed by Ministry of Defense. So how una go utilize am judiciously right now?" So the assignment don, they are working towards almost the same goal, but with different mandate of assignment as you speak right now. So they really need am. And I appreciate the fact say, okay, eventually they know say, okay, na must make him take a bow and go. And we don already dey always talk am before. To say even the minister wey comot before him dey come on board right now, if to say dem drain them with this kind of questions, you will now see the need for us to get an experienced person to do that particular assignment. And luckily, for the first time, maybe in recent times, that a presidency will assign or give somebody assignment or appoint somebody in the country where you go hardly hear this those guys, "Oh, they don come again." Almost everybody, regardless of religion, ethnicity, align with the appointment of Christopher Musa. So with that, it means say some of this ideology wey Nigerians dey always push, or the impression wey our politicians, our leaders dey always push, the narrative of say, "Oh, our ethnicity don overshadow almost everything, religion don overshadow everything." It means say politicians dey do the right thing. We might not be bothered with some of these narrative wey we dey always push almost every time. "Oh, na Southwest, e no come from Northwest, e no come from Southeast." We are not hearing that now with the appointment of Musa. Meaning say people have this confidence say he go fit deliver for this assignment. With that, they forget say he no come from the East. They forget say he no come from the West. And they forget say he no be Christian. They forget say he no be Muslim. All these things wey dey always follow the appointment, e no follow. So we will still appeal to our politicians to continue doing the right thing, not under pressure like this. Because e be like say pressure dey force them to do the right thing this time around. Okay, now make we come to the screening itself. They tell am say make e torchlight that situation of military people, the soldiers dem wey comot from that school inside Kebbi, wey dem go pack those girls. They say make e torchlight am, say immediately e sit down, say e go set up a committee to examine that thing wey happen. E still also say e go torchlight the killing of Brigadier General Musa Uba and other officers. Then he talk a lot of stuff, you know, about how he go handle the security challenges head on. He said this war against terrorism and banditry, there should be all of us, make everybody join hand together, we go fit make am. He now mentioned the Safe School Initiative. Say make dem strengthen the Safe School Initiative. Say because most of the schools dem for the country too dey exposed and no enough security. Now, even in line with that, we say Senate now dey invite some ministers to come explain wetin happen to the $30 million wey they suppose use do this one. Wetin be this Safe School Initiative in the first place? And you really think say na something wey we need to key into? Yeah, we really need to key into it because of our peculiar problem right now. Because we understand the location of our schools, we know the way the situation dey, say e no dey friendly to anybody as we speak right now. So many locations where our schools dey, they are not governable. Some of them, no security presence there. So if the Safe School Initiative is dedicating some certain amount of money to take care of this kind of situation? So we should be asking plenty questions right now. The unfortunate part of it is that Senate dey always ask this kind of questions when pressure dey like this. I tell you say pressure dey force so many questions to be answered. But the point is, what happens to their oversight function before now? Why must they wait till when almost everything don dabaru before they come start to dey act? So we have to check some of these things. Safe school initiatives no be bad thing. But my only concern about putting more attention on it is that we just need something that will make almost everywhere dey secured. Because when these people no get chance to enter school, we will still need to initiate safe churches initiative. We need to initiate safe mosque initiative. Then beyond that, save Nigerians initiative. So e better make we do something wey go make security dey kajad everywhere. Whether children or adults, kidnapping na kidnapping. Nigerians na victims. So regardless of where it is happening, we just need a secured society. So with that, we'll be okay regardless of any this thing. We know say the moment these people get children, they get world attention. They can easily negotiate for ransom, and government may even fall into payment of ransom. So they need to ask more questions on it. But beyond safe school initiative right now, every Nigeria must be saved because na the civic responsibility, na must for government to do this for Nigerians. So they shouldn't shy away from that responsibilities. And if you see the back and forth interventions here and there in the last few days, you go know say true true, e be like say agbada don hook wire and everybody want to work this time around. Now, finally, still talk something about negotiation. You know, they open to negotiation. Even Godswill Akpabio, the Senate president, support that idea. And then he mentioned say e get some of our laws wey don dey outdated. They need to comot all of those laws in one. He say there's zero policy, zero tolerance policy for terrorism and banditry. Make dem review the outdated laws. They also mention issue of mining as a major source of criminal financing, and then they should do more tighter monitoring using technology. I don tell you before now say there is nothing new that man go talk yesterday wey dem never talk before. And there is nothing new that he's saying right now that is not in a particular blueprint. Remember what I always talk about: act, act, implement. So if they are implementing what we have right now, we will not have problem. Any outdated laws, it is the responsibility of the lawmakers to make sure say dem review am. For instance, if you talk say, okay, somebody, act of terrorism, this is what will happen to the person. Maybe for the person wey dem serve 20 years, maybe judge has a particular space wey e go hide to give that kind of ruling. Can we now make it stricter than the way it used to be? So they can do all these things. But whatever they are doing, if they do everything perfectly okay on paper without implementation, without execution, it amounts to nothing. So they need to do more. They need to act more to make sure say whatever grammar they are blowing right now, Nigerians see the result when they can be able to sleep well, when they can be able to pay tax to the government, not to bandits, when they can be able to use their money to do some reasonable things, not to pay ransom, when they can be able to farm in their farms and harvest in peace. This na all the challenges wey we dey battle right now. Okay. So based on how the screening take go, just like you talk earlier, you know, the support and the fact that nobody really dey complain of this man nomination, and then with like about 5 hours questioning, and you think say im go fit do something? You think say e go fit? Because like you talk, all of these things are already there. Is the action, implementation, na im be the issue. Do you think General Christopher Musa is actually the person to do it? I will do from a layman response is the fact that this person don already dey in this sector for 35 years. 39, said after 39 years of service. 39 years. So you can't compare him to a politician that probably served his state as a governor for 8 years without any track record of security. now taking over the security sector. You definitely, with layman response, you know say this person go definitely perform better than the whoever has been there before now. Now, if you now check, okay, some people may disagree with this my point to say, okay, at a point we even had a whole general as a president, and we had issues here and there. That is where political will comes in. This guy will recommend, he will give all what it takes to say, okay, we need this, we need that, we need this. I hope most of those recommendations will not tamper with wetin politician no want. Na where problem dey always dey be that, because whether we like it or not, he has taken a political appointment job. Even when they are there actively service, in active service, they are still being influenced by politicians. So now that he's now a politician, you can't compare him to, okay, with experience he has it, but some certain touch of politician, politics may still be involved in whatever he's doing. But if they allow him to work freely as expected, he will definitely deliver. I have that belief that he will deliver, especially now wey be say even the presido, the presidency, the federal government, all stakeholders, they want result. So how long should we give him before we start to dey look say e dey work abi e no dey work? Maybe minimum of 90 days. 90 days, 3 months. Yes. Okay. Anyway, Kolawole, na him still be my guest inside the studio, and he don talk am say from a layman's perspective, from the little wey he don see, wey he don hear, Christopher Musa fit do the job, but at least no give am say 90 days before we begin to look whether the workings dey work abi the workings no dey work. Now, you fit join us, put your own comment for inside the comment section at Christ Radio TV for YouTube or even for Facebook or for WhatsApp at 0906 891 8345. Now, moving to the next, the National Assembly on Wednesday don come out now say they should publicly, federal government publicly name and deal with people dem wey dey sponsor, dey finance terrorism. Both the Senate and the House of Representatives na im dey push say make dem expose people dem wey dey finance terrorism as they do their meeting. Senate now don come out say make dem classify kidnapping, banditry, you know, insurgency as terrorism. Make dem no just call, is now a terrorist act, and that terrorist act carry the punishment of death. Na the Bamidele, the person wey lead the debate, na Opeyemi Bamidele, the leader of the Senate, and in him talk now, he say make dem designate kidnapping, hostage taking, and related offences as terrorism, and let there be death penalty for such offences, no option of fine, no alternative sentence, na death once. Then even Oshiomhole come talk say all this thing of de-radicalization, oh, they don repent, oh, make dem carry, say make dem stop am. Say many of them, you go form say you don de-radicalize them, allow them go. They go back to this offense. Wetin you get to talk about this before we enter to the House of Representatives side? Okay, the first one, you bin talk about make dem designate kidnapping, hostage taking as terrorism, and then make e carry the punishment of death penalty, no paying money, no anything like life imprisonment or 20 years, death once. Yes, I agree with them if dem talk say they want to make a move wey go make sure say dem take this matter seriously than the way it is right now. Because when you leave it open, a judge, in his own wisdom, may decide to say, "Okay, let me use this particular section of the constitution to judge this matter." He may say, "Okay, let me tamper justice with mercy," whatever, because there's no any tightened platform for the judge. You give am an open ticket to decide, and he can use his discretion to decide, or maybe, depending on the kind of lawyer wey even the suspect bin get, how dem take package im story. Because as we speak right now, e get some of our provision of the law wey go talk say, okay, if na just bag snatching, if e no involve life or anything, or just minor robbery, wey dem no carry gun, na only knife dem carry. Even though in the course of that, they fit use am kill you. But because you escape, dem no do you anything. Before you know it, they give them 3 months, they go back to the act. So if they now want to make it deeper, because banditry, if you want to check it before, The way banditry dey work before now, some of these, all these Agbero attack, all these gang attack here and there that we used to experience before they now say, okay, banditry don already chop up o, e don advance in their operations. Now, if they want to make this kind of declaration, where would they now keep the banditry we used to know? That's like all this phone snatching. All this phone snatching, minor, yes. Yeah, where do they keep it? They will have to define it well and better before they now say, okay, they venture into it. Because no be today, people don already dey talk say, okay, somebody cannot just kidnap somebody and you people still dey call them bandit, call them terrorist. You understand? So if they want to act now, they need to act fast on it. You already know my reservation about death sentence, death penalty here and there, because we don't have people signing it. I now hope, or maybe they will now factor this into the review of the constitution to say, okay, it's now a must for governors to sign or for president to sign for death warrant, or they no even need any signature. The moment court don already pass im verdict, they should go and do the execution maybe a month after, maybe after Supreme Court. So if they review it in that manner, we won't have this impression that, okay, we are using our national IGR to be feeding suspects wey don already commit atrocity and send almost many members or many Nigerians to heaven untimely. So if you check that one again, if you no gree work because una talk say, okay, international community, they no dey gree for this and stuff like that. If na life sentence, just make sure say, okay, you take this thing more seriously than expected. And again, the process now of getting a terrorist and elongating the entire trial process for almost 10 years before they even finalize on the process, I think they need to do something about this too. How? We get timetable for elections. We get timetable for politicians, because they will say their own get time bound. You need to factor this before they swear in, before this, before that. Let us have it. And the idea wey dem talk say, okay, they want to get a special court for them. It's a good move. If we get some of these things, you know that, okay, within 6 months, whoever is caught will be tried. And if they find you guilty, then they give you your verdict immediately. Unlike on one case, you'll be on it for almost 10 years. And eventually, if they want to give the person so so years, they say, make dem comot am from the years wey they don already detain am. So they have to work on some of these things. Na their responsibility for them to at least complement wetin the executive arm of government dey do right now to make sure say everywhere dey tight for some of these criminals. Okay, so on the issue of de-radicalization nko? De-radicalization, it depends on how they want to see am. Many Nigerians are not in support of it because the atrocity wey these people don already commit, e make people not to believe in that de-radicalization because they don't even have mechanism to say, okay, wetin go be the level of your offense before we go know whether we need to de-radicalize you or to deal with you. The reason why I no dey too want comot my eyes from this de-radicalization process is to say we get that trust, wey that trust deficit no dey there. We trust our government, we trust whatever move they are making. Is the fact that there are some of these guys too that are innocent. That is why I no dey like to close my eyes 100%. But if you ask me, maybe 5 out of 100% is the larger percentage that me can support de-radicalization, because many of them were conscripted into this act and they had no any escape route until maybe government intervention or what have you. So if those kind of people, they feel like say they never too enter deep, they can still get them back if for no bad. But again, from the angle of the victims right now, you just imagine say, oh, now this person come wipe up all your family members. And the following day, you are watching TV, you are seeing him live, they give am uniform, say dem dey de-radicalize am. E go dey painful. The society may not want to embrace it, they may not want to encourage it. That is why I'm saying they may need to also do their thorough screening to make sure say na the person wey never too commit atrocity, wey never too enter deep. Because e get some people in this life, in this country wey we dey, if you like wan cut their neck, they will not do that thing. It's either you take their life instead of them committing more atrocity to kill other people. So if you never reach that level, fine, they can factor those people into de-radicalization, because that same person can be your brother, can be my brother tomorrow, which you don't envisage for now. You understand? So if you say totally we don't want the radicalization process, we just want everybody to be killed, and tomorrow, if they just come my place, they say, "Okay, by fire, by force." These people don carry corps member before wey go join them. At a point, even the international, they intervened. They got to where this corps member was. They wanted to bring him out. He said he's not going again. He has been brainwashed. You understand? So at that point now, if they can able to recover that corps member and say they want to at least carry and enter rehab to take care of him, at least to reset his brain, e no bad. But if you now close a room for de-radicalization completely, e mean say those kind of people, they are to be killed, which is also not fair to them. Okay, so are you saying say e get some wey dem go carry them come back, maybe rehab them or talk to them, and they will never go back to that situation? Because from wetin Oshiomhole dey yarn, e say e no fit say e dey work because most of these people go back to those crimes. Na because we don't have the system in place to check them. You understand? It's just like the way we dey always do try and error on almost everything wey we dey do. So then by now, if we are having that kind of revelation, they're supposed to now review that process to say, is it really working or not? If it is working, let them explain to Nigerians how e dey work. If e no dey work, there's a need for us to pause for now and let us have a standard way of managing this thing. For it to appear inside dictionary, e mean say e dey possible and there is a provision for it. So to now close it completely, say e no suppose happen, maybe because of our experience of how these people dey deal with Nigerians. But again, if you want to be fair to all, you now factor people wey be say no be their wish. They just come their house, come invade their house, capture some of them, say na by fire, by force, you must join us. Maybe sometimes when they finish some of them and they need more recruitment. So those kind of people, if they manage to escape, in the name of say we come surrender, and you see say make dem go kill those people, e also no dey fair to them, because they can be our brothers or sisters tomorrow. Bam. Now, for the side of the House of Representatives, apart from the idea of say make dem establish special courts to handle all these cases of terrorists, bandits, kidnapping, and then enforcement of the penalties, they still mention some things. Dem say the financiers, people dem wey dey sponsor and wey dey fund am, they should be publicly named, sanctioned and prosecuted. And then all of these terrorism-related cases should be open. Make dem do am open densha. Make dem do am transparently. Make dem do am fast, fast. Do you think all of this can also help? Because somebody else come come out now, come talk say no be by to do the case transparent, say e still no go change anything. Yeah, I think it will help if dem talk say they want to make this kind of move. Say, okay, make dem do the trial, make dem name them, make dem do this, make dem do that. But I doubt if the government even get liver to do it. No be today we don dey hear say, okay, dem go name these people, dem go punish them. But me, I always say I don't need a formal letter to say these are the list of the members. In the course of prosecution, they are already named. So why must you be waiting, say you want to go and publish their names on a national newspaper? The moment you can update us, oh, we have 10 number of people, we are taking them to court tomorrow. Automatically, you have named them. Their names will definitely appear on paper. That's the sponsors, the people wey dey pay. They have these names. There's a provision to deal with them in the court, in the law. So why must you be saying you want to name them, you want to name them, and it has always been we, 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 we. Nothing has happened. So we are tired of waiting for that list. Just prosecute them. When you are prosecuting them, you will explain to Nigerians the reason why you are prosecuting these people and the evidence you have to nail them, not to just come and name. Because if you name, they can even sue you to court to say, "No, I don't have this, I don't do this." But don't just stress yourself with this name. Because that name alone, they may be fighting that battle. For instance, see Sowore wey dem talk say, okay, they do this, they do that. Him too go do counter court order, carry federal government enter court. So you may want to be fighting the battle of terrorism, and they will be fighting you for libel. So you are complicating more cases by saying, "Oh, why will you name me? What is the evidence you have against me?" This and that. They may carry that charge separately and sue the federal government to court. So instead, if you have enough evidence to nail these guys, then what are you waiting for? Why must we be petitioning it almost every time? So you want to name them today, tomorrow. We don't need this list. Prosecute them through that means. We will know them. And for the open trial, open and transparent trial. It's a welcome development. They should go ahead. Yes, so that at least some of these revelations wey they feel like say, okay, they no get. My condition is they should just know say they carry these people, they hold them like this. They don already catch them like this. Not, "I wan catch am here, or I touch him cloth, he escape." No, not that kind of evidence we need. Evidence of say true true this thing happen. This is how it happen. This na the transaction, na the procurement wey dem make be this. All those stuff, have them in details. Conversation, phone conversation wey dem get. If you get all these in details, why are you still waiting? Till when before you start prosecuting them? We don't need the list. Just prosecute. Through that, we know them. Okay, and then still for inside the House of Representative meeting before dem close that on Tuesday, argument been burst out on top this issue of say make dem withdraw police from VIPs dem. One of the House of Representatives dem, a Jigawa lawmaker, Abubakar Yelleman, na him been first stand up to say e no make sense say one person get like 10 policemen. He say to make dem look wetin Oga Presido talk, say e feel say the NSCDC people dey well equipped, so make dem even comot all of the police personnel. Even another governor too from Borno, Oga Satomi, him ma come talk say yes, say him even agree, say even dem, because say even dem wey be House of Reps members, senator, he said if we provide police for our set, it will appear like say we dey fear something. Say even us, make dem comot police for our hand. But na him Benjamin Kalu wey lead the meeting come say, ah, say dem no be VIPs, dem be key national figures. Come mention say state governors, judicial officers, say they deserve police guards. He say, in a word, he say, "I will not be comfortable if I see Chief Justice of Nigeria, other justices, even governors, they move around, no police." So you already say governor get immunity, but you can't take away security. What is now the immunity? In the end, sha, they all agree say only serving national officers should be entitled to police protection. Does this make sense? Yeah, it makes sense because we can't say because of the situation at hand, we just strip them of the policemen. You understand? Because the truth of the matter is that hardly those people can be able to survive the movement. They won't even travel again. You won't see them again. Any state wey no get flight, wey no get airport, you won't see them there. The civil defense nko, e no work for them too? The civil defense, they may not, because of this kind of mentality wey we get. For instance, now, averagely as a Nigerian, when you see a soldier, they say, "This place where you dey go na trouble zone. You need to be security conscious." They now place a soldier, they place a policeman, and they place civil defense. They say, "Make you open your eyes, carry somebody wey go follow you." You already know the answer. That's the kind of impression that we still have now. The reason why I've been talking about that Stephen Oronsaye report, that will be able to harmonize them, that will be able to, for people will see them in the eyes of the public, they have what it takes to do the job. You know, when the civil defense been start that time, they no dey carry gun. Eventually, they say make dem dey carry gun. So these people still have this impression say the kind of training wey dem chop, e no dey strong like that of a police. Even though maybe na equal training, but in the eyes of the public right now, including the politicians, they may not want to be too trust in them. Some politicians wey dey even go with the police now with prayer, then they carry am join. They will prefer soldiers. That is just the reality here right now. So to just strip them like that in the name of say, "Okay, we no get enough," they just need to do more for us to get enough, but not to say, "Okay, totally we expose them to that kind of a situation." Because apart from the normal banditry, terrorism, or whatever is the case, e get some locations where they go even go, say we say normal public sef na threat to their life because of some things wey they no do before. If people dey watch, the people wey dey watch me now, they say, "Eh, do I care?" That's the impression wey Nigerians get. The reason why they need to be doing the right thing so that Nigeria go say, "Ah, na our leaders be this, we need to take care of them, we need to pamper them." Not the way the narrative dey as we speak right now. Because the situation right now, if you hear say one politician don break leg, say e just dey waka, e break leg, they say, "Eh, God don catch am." E no suppose be like that, because they are there to lead us, they are there to carry our cause, they are there to serve us. That is why one of them, dem say na him be the chief servant of so so state, you understand? But in reality, are they our servants? They are not. But normally, they're supposed to be our servant. So if we have a good structure, we have standard system that's working, we will respect them more, and we want every single move to protect them because they are leading us well. All right, so we'll do every single move to protect them. Now, moving on to the next matter, the United States Department of State on Wednesday announced that dem don dey do things now to, like, dem don do their meeting, dem don do plenty things. They want to do some things now to take, you know, punish some people wey dem feel say dem get hand for all of this their own issue of say dem dey target a particular religion for we country. Dem say United States now dey consider visa restriction to ban visa of some people and some groups wey dem implicate say their hand dey inside the violence, and say dem go even check am if e even reach the families of such people. Wetin you think about that, to ban the visa of some people for Nigeria in the name of say dem dey support the kilikili of a particular religion? And then also the fellow, I don forget the man name sha, but yesterday wey e go talk too for their joint Congress meeting, wey dey talk say make dem ban Sharia law, make dem make Sharia law unconstitutional and disband all the Hisbah groups dem inside the north. Yeah, it may be an issue anyway, because if you dey go that direction again, e go dey touch crisis of, okay, religion crisis. Yeah. You understand? Because many people know the reason why they set Hisbah then. And at a point, they were even trying to extend some of those activities to other parts of the country. So doing that may have religious coloration, you understand? Disbanding some of those, or Sharia law too, may have issues because some states too, dem get their own penal code and what have you. I just want to believe that even in the Sharia law wey dem dey talk about, if you check am, e no dey against people wey dey do right things. It's against people wey dey do wrong things. You understand? But some argument may arise to say, okay, why others no get their own law too wey dem dey use for the entire this thing? At the state level, they initiate this thing through the State House of Assembly. E dey extend in some certain states. They say dem dey use am against. I think the governor should do more in cautioning those guys to make sure say, okay, dem no overdo. You understand? I know say federal government get the capacity to do whatever they wish that it will make peace reign in the country. So in the course of doing that, to make dem no come overdo am wey go come cause another gbege wey dem no fit resolve, because dem talk say na one action wey somebody no take in 1999 thereabout on top of Boko Haram, na im cause wetin we dey battle right now. So they will need to exercise consciousness and they have to be conscious about whatever they are doing regarding this. You understand? For instance, at a point, we had OPC, right, in the southwest, and government talk say, "Una don dey overdo, we no want una again." They disband them. You understand? They disband them because in their own case, no be say dem carry am like say state government carry any bill to go establish those people. They just say they want a sanitized society. Na the reason why they initiate them. And eventually, it got out of hand and they disbanded them, I think, during Obasanjo period that time. So anything can happen to these guys, but I hope the governors over there will be able to manage the situation not to get to that level, because OPC, it has no link with any religion. And you know the way we dey carry religion matter for Nigeria. Before you know it, dem talk say, "Okay, na this person, I no wan make we exist, and this one dey overshadow this and that." So e go make the entire country dey divided. Why we need things that can unite us better than before right now. Okay, so on the visa ban for people, On the visa ban, to me, it has no any effect. Unfortunately, e dey spoil our reputation almost every time. Dem go dey talk say dem wan ban us from going to so-so country and waiting for that day that Nigerians will be banning some people because of this, say dem no even want us for our country. Even though I doubt if that one go happen, but I'm hoping. So e dey spoil our reputation almost every time. Person wey get legit business to do and some other activities, dem go dey look one corner eye see dem the moment wey dem talk say na Nigeria na dem dey. So e no too speak well when we dey talk about reputation. But to the people wey dem dey talk about, e no stop anything. E no stop them from doing whatever they are doing. If you ban them from your country, they can travel to other countries. E no stop them. I'm not sure whether that kind of threat alone, with, "Because US go ban me, na the reason why I comot my hands from terrorism." E go hard. E go hard. So federal government need better approach to manage these people, to hold them, then to bring them to book, than to be relying on this visa ban or whatever. It can be like a sanction to them. They will want to travel to this country, we no get chance to do. They will go to other places. E no stop or end the drama wey we dey face right now in the country. Okay, and before we go wrap up the show, just in like about 3 to 4 minutes, finally on top Inside Naija Today, Central Bank of Nigeria don remove that limit, that cash deposit limit before in 2019. Na im they say dem stand up, say they wan do cashless. So e get amount wey you go fit deposit, e get charges wey dem go collect from you. Even if you dey withdraw, they wan reduce the amount of cash in circulation. But they don come out now yesterday with another talk paper, say the present reality need, you know, to remove all of those charges, all of those limits. For inside the matter wey be say na 100,000 you fit withdraw in a week, now they don increase am to 500,000 for a person, while for corporations, dem dey different. And then you fit deposit any amount wey you wan deposit without any risk of charges. Is this a good reversal of that policy? Yeah, it's commonsensical anyway, because, for instance, we have this impression say the cash wey we get outside market, e pass the one wey dem dey take operate in all the cash deposit banks nationwide. And if you check this, you go know say e no good for our economy. Many people get money wey no dey legit, wey dem no wan carry am go bank. Instead, dem go dey use am to buy this, buy that, cash, from cash to cash. It's not going back to the system wey they can fit use am. You understand? So that one dey separately. And this current development now will not encourage those people to still come to bank, because dem know say their hand no clean. Now, the people wey dey do legit business again, this policy wey dem just reverse yesterday is discouraging them to still bring their money. How? Because no more charges if you come and deposit now. Now, now, now. Yes, but yes, before, now. I'm telling you, okay, before. Okay. So, yeah, tell me before now, it's discouraging them because you will factor, "Oh, if I go carry go beyond this one, they will charge me for so so amount. Let me leave it till tomorrow." By implication, before that tomorrow, armed robber may come and pack the entire money. By implication, before that tomorrow, you may keep it inside your shop and fire outbreak will happen. E dey happen well well in Kano State, in Kori Market. Whenever their shop burn, definitely know that they are not crying because of the materials inside the shop. They are crying because of the cash wey dem add to the materials there, wey sometimes even dey more higher than even the goods wey dem get for their shops. So if you have people in the cities like that and they don't have banking mentality, they don't have the culture of saving, you know say e no even good for your economy. Now that they are now discouraging, and we're talking about bank and financial inclusion, e get some locations wey be say bank never even reach. They still manage to do some of this online transfer. Online transfer here and there. So it's better you encourage people to bring their money. And when you are doing that, bank think say before now, dem dey get small small charges on people wey dey bring in excess. But trust Nigeria, they will avoid to bring that excess that will warrant that charge. So you won't even get more. But if you encourage them to bring more money, from that same more money, you'll be able to borrow people, because you get some people, dem get the money, dem no even get the idea of wetin dem wan use am for. They say, "Make I go keep am for bank." When bank get enough money, you'll be able to borrow people out. You understand? And you get percentage from it. So it means say it will also boost the activities of financial activities in bank than the way we are witnessing right now. So to me, it's a good move. So what about the cashless policy? The cashless policy too makes sense. But does it still work now with this? As they don increase the limit of withdrawal wey we fit withdraw. Before, is 100,000, they cap am for at least 100,000 a week. Now you can withdraw up to 500,000 naira in a week as a person. So will money not be too much for the hand of people? If you check the figure, it's not too much. Because whether we like it or not, because of this financial inclusion wey no too dey spread almost everywhere, e still get some businesses now that you need cash to do. If you don't have that cash, e mean say issues go dey. You understand? Yeah. So if they now say, okay, this person should get this so so amount of naira, for instance now, you get some work now wey dem go do for you, you wan pay for labor. Some people go tell you say, I no get account o, you need to give me cash. If not, some people go dey even tell you say, if you get cash, I will sell it for you 10 naira. But if na transfer you wan do, I will sell it for you so so amount higher. So with this, I think the development no bad. All right. Final words, caller? Final words, let us go back to our peculiar problem right now, security. You don already give this man the assignment to do. I hope the presidency will support him without any political influence to do the needful so that we can have peace in this country. All right. Congratulobia to retired General Christopher Gabwin Musa, wey be our new Minister of Defense. And like dem talk, they very supportive. And so one of my colleague, they also show me, you know, say even herdsmen ma dey happy, say the man don come, they dey twale for am, they dey praise am. And like caller talk, e be like say everybody like am, everybody dey see the man workings. So we go dey give am time to make sure say we see what he can do. And like caller talk, finally, make they allow the man to work without any political interference or interventions. And by the special grace of God, we go overcome the insecurity. This na where we go wrap up the show. We just want to say thank you very much. Say you tanda gidigba with us. If you follow us, subscribe to us, like us, comment on all of our videos, check out all of our reports on all social media handles at Christ Radio TV. And you fit dey put your mouth whenever the show dey go on for inside WhatsApp at 0906 891 8345. We'll come again tomorrow, same time, same station, for another beautiful edition. Until then, my name na Princess Anyana. God bless Christ. God bless you, and God bless Nigeria.